Des cimetières fermés en plein confinement, mais pas pour le dirigeant du parti Droit et Justice au pouvoir, Jarosław Kaczyński. Des paparazzis l'ont surpris se recueillant sur la tombe de sa mère, provoquant un tollé de critiques et cette tentative de la télévision d'État de les discréditer. Nawet w czasie świąt, w Wielki Piątek, Wielką Sobotę, media liberalne, w tym telewizja TVN, nie zrezygnowały z politycznych ataków na prezesa Prawa i Sprawiedliwości. Mais plus de 3/4 des Polonais furent choqués par l'attitude du leader. Kazik, un vétéran du rock national, en a même fait un tube. Twój ból jest lepszy niż mój. Twój ból jest lepszy niż mój. Nous l'avons joint par Skype et il est très en colère. Nazwijmy to po imieniu, pogardy wobec własnych współobywateli. Myślę, że taka arogancja władzy po prostu nie mogła się podobać i była szokująca zarówno dla zwolenników tej władzy, jak i dla przeciwników. Sa chanson s'est classée en tête du hit parade de la radio d'État, puis fut retirée de sa playlist. Il n'en fallait pas plus à ces manifestants pour sortir dénoncer la censure devant le siège de la radio. Wolne media! Wolne media! Wolne media! Parmi eux, un candidat d'opposition à l'élection présidentielle du 28 juin prochain. Najsmutniejsze, że 31 lat wolności doprowadziło tak naprawdę do założenia kagańca na media publiczne, które dzisiaj są całkowicie poddane woli i niewoli, a bardziej niewoli partii rządzącej Jarosława Kaczyńskiego. Uwaga, uwaga! Policja informuje, mamy stan epidemii. Osoby łamiące przepisy porządkowe narażają się na odpowiedzialność karną. Plusieurs manifestants prennent des amendes, mais pas Biedronne, malgré tous ses efforts. Łatwo jest wobec pani, wobec staruszki, a wobec innej osoby to już posła to się boicie. Ces manifestants ne sont pas les seuls à protester. Des présentateurs vedettes de la radio ont démissionné. Parmi eux, Dariusz Bugalski, qui s'est reconverti dans le rap. Nic tam nie mogą zrobić, dopóki wierzymy, że warto. A warto, bo są z nami nasi najbliżsi. Słuchacze, słuchaczki i mamy w was niejedną siostrę, niejednego brata mamy. Po trójkę dopadł wirus niekompetencji, myślę, że fałszu, czegoś, co jest sprzeczne z wartościami tej stacji i z wartościami nas, dziennikarzy Trójki. Son clip vidéo s'inscrit dans une campagne lancée par des rappeurs pour collecter des fonds au profit du secteur médical. Chacun invente un texte, puis passe le relais à d'autres. Le rappeur Zeus a désigné le président Andrzej Duda, qui, contre toute attente, a relevé le défi avec cet hommage aux médecins. Nie pytają cię o imię, walczą z ostręczeniem mgły. Mocne ręce ratowników, wszyscy razem chwała im. Bien que douteux d'un point de vue musical, ce rap a convaincu les soutiens du président. Jest duży śmiech z tego, ale osobiście mi się jakoś tak podoba i fajnie jakby ze strony pana prezydenta, że jakby to zrobił, że się dołączył do tej akcji. Bonne idée, bonne décision de président qui a fait ça. Les sondages donnent Duda vainqueur de l'élection, même si sa cote de popularité a tendance à flancher. Et sur Internet, les vidéos de rap critiques envers le gouvernement se multiplient, dont celle-ci, signée par le fils de l'un des alliés politiques de Kaczyński. D'autres clips sont postés par des opposants, et même des juges, qui en profitent pour alerter une fois de plus sur la mise au pas de la justice par l'État. Le juge Igor Tulia est l'un des plus fervents défenseurs de l'indépendance judiciaire, mais il admet être en échec. Polskie sądy przestają być niezależne, zostały przejęte przez polityków partii rządzącej. No i w ostatnim czasie też na czele Sądu Najwyższego stanęła osoba blisko związana z ministrem sprawiedliwości, czyli z politykiem partii rządzącej. La Cour suprême, qui doit statuer en cas de litige sur le résultat de l'élection présidentielle. Et le risque de litige est bien là, avec une option de vote à distance pour cause de pandémie, jamais testée auparavant.